Review seblak nangkring favorit artis wajib viral segarut nih. Hari ini aku dan bestie aku tuh sebenarnya udah ngerencanain mau yang namanya nonton film. Tapi sebelumnya kita tuh mau beli dulu seblak. Ini tuh seblak terbaru di Garut yang katanya udah viral banget karena udah di-review banyak artis. Tapi anehnya di sini tuh kuahnya bayar dan agak sedikit pricey harganya. Jadi tadinya aku pikir ini rasanya bakal gimana gitu. Untuk tempat sendiri di sini tuh lumayan luas. Ada 2 lantai, ini lantai 1 dan ini lantai 2. Luas banget kan. Tempatnya juga nyaman. Minusnya di sini tuh agak lama buat nunggu seblaknya datang. Tapi ternyata ini worth it banget. Ada harga, ada kualitas, ini enak banget. Kuahnya tuh beda dari yang lain, kental terus gurih. Ini favorit di sini kuah nangkring. Pokoknya kalian mesti cobain.